Halo abang-abang empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Modar kali ya. Udah ah, tambah stres gue curhat sama lu, Mang. Gue pulang aja dah. Lah, lu mau kemana, Ing? Kopi belum habis ini. Ke kantor polisi. Nah, bagus kalau mau lapor polisi. Jangan lupa bawa duit, Ing, biar cepat di ACC. Heran gua, maling nambah banyak aja. Padahal ada hukum ya di negara kita. Masih aja banyak maling. Net ya, nyesel banget gue curhat sama Bang Milan. Bukannya enak, malah nambah puyeng pala gue. Lah, lo habis dari mana, Kem? Mang Soing, habis beli saus, Mang. Lah emang buka warung somai? Buka, Mang. Lah, tadi Jali gue liat lagi di taman sama cewek. Iya, dia mau nembak JJ, gebetannya dia. Makanya gue yang disuruh jagain warung. Buset deh Jali, tega banget dah sama Sungkem. Ya ilah, bos mah bebas, Mang. Udah ya, saya buru-buru ini. Gue ngikut dah, sekalian ngopi di sono. Lah, boleh, Mang. Sekalian nemenin saya dah. Cocok kalau begitu mah. Ayo deh, Mang. Kagak ada doer, Sungkem pun jadi. Enak kagak, Mang, somainya? Enak juga, Kem. Siapa yang bikin ini? Resep almarhumah emaknya Jali tuh, Mang. Ngomong-ngomong, tumben lu kagak sama doer, Mang. Doer lagi sibuk, Kem, nyiapin buat lamaran. Makanya gue dari tadi keliling aja nyari temen ngopi nih. Makanya kawin, Mang, biar kagak kesepian. Lu aja belum kawin. Tapi kan gue udah pernah kawin, Mang. Walaupun berakhir perceraian. Sama aja itu mah, kesepian juga. Yang penting udah ngerasain rawa-rawa kenikmatan, Mang. Udah, lu di sini aja nemenin gue, Mang. Daripada di rumah kesepian lu. Ntar kalau mati nggak ketahuan lagi. Lu kira pikiran gue selemah itu? Udah bikinin gue kopi, Kem. Pala gue ngeplay ini belum ngopi. Bang, beli, Bang. Iya bentar, Neng. Waduh, kesukaan saya nih, janda soleha. Ngopinya ntar dulu ya, Mang. Saya mau ngelainin pujaan hati saya dulu. Yaelah, emang dia demen sama lu apa? Ya ilah, kalau cinta ditolak, dukun beranak, Mang. Ya udah sono cepetan. Beli apa, Neng? Beli somai lah, Bang. Masa beli hati abang? Kalau mau beli hati abang juga boleh, Neng. Ntar bayarnya pakai buku nikah dah. Jangan tawa, Bang. Emang apa, Neng? Jelek tawanya. Buset. Yaudah, mau beli berapa bungkus? Sebungkus aja, Bang. Oke, siap. Nih, Neng. Makasih ya, Bang. Iya, ngomong-ngomong namanya siapa, Neng? Dari kemarin kita belum kenalan ini. Soalnya ada pepatah Afrika mengatakan Samina mina eh waka waka eh. Tak kenal maka tak sayang. Ih, bisa aja, Bang. Nama saya Marlina, Bang. Panggil aja Siti. Lah, namanya Marlina, panggilannya Siti. Kagak nyambung, Neng. Abang panggil sayang aja boleh kagak? Kalau abang namanya Roy, Neng. Panggil aja Sungkem. Oh, Bang Sungkem. Ya udah, saya pulang dulu ya, Bang. Sering-sering kesini ya, biar tambah dekat. Siapa tahu jodoh. Ya, udah janda, botoh banget lagi. Tipe gue banget itu mah. Emang lu nggak mau nikah, Mang? Lah mau, Kem. Tapi kan gue harus nyiapin dulu dari keuangan, biar kalau udah nikah kagak puyeng lagi, Kem. Yang paling penting ceweknya, Kem. Nikah kalau kagak ada ceweknya, mau nikah sama kambing lu. Cewek mah banyak, Mang. Lagian gak perlu nunggu mapan, Mang, kalau udah siap nikah. Kalau udah siap mah nikah aja. Banyak orang yang setelah nikah rezekinya ditambah, Mang. Ya banyak sih yang begitu. Tapi nggak ada salahnya kalau kita persiapin, Kem. Kan buat kita-kita juga. Iya juga ya. Ngomong-ngomong, lu punya saldo, Mang? Buat apaan lu? Mah yang satu lagi gacor, Mang. Yaelah, anggot lagi dah. Saldo mah banyak gua, Kem. Tapi gua nggak mau duit gua dipakai buat gaji admin-admin slot sialan yang bisanya ngasut-ngasut orang buat main slot. Dengan kita berhenti main slot, berarti kita udah membantu memberantas judi online, Kem. Tapi kan masih banyak yang main, Mang. Kagak bakal bisa diberantas, Mang, judi slot. Ya setidaknya kita ada di posisi yang benar, Kem. Iya juga ya. Coba kata-kata buat yang masih main judi slot, Mang. Jika bermain judi online bisa membuat kita kaya, maka tidak akan ada yang mau menjadi bandar judi online. Buka mata, buka hati, karena masa depan sedang menanti. Cakep. Udah, gue balik. Termalam lu kemana, Kem? Istirahat, Mang. Besok kan pagi udah kesini lagi. Emang apa, Mang? Gue mau ngajakin ngopi. Besok aja udah ya kalau libur. Ya udah dah, gue balik ya. Oke, siap, Mang. Kesian juga ya Mang Toing. Sampai kesepian kagak ada teman ngopi. Kalau gue sih tinggal main ke Oyo aja, hilang dah rasa sepi. Selamat sore abang-abang, encang-encingnya babe. Kali ini saya akan membawakan sebuah lagu untuk teman, pacar, saudara, keluarga yang sudah pergi meninggalkan kita selamanya. Musik, Meng. Ku hanya bisa terdiam melihatmu pergi. Menahan tangisku, mencoba mengikhlaskanmu. Kau yang selalu ada di saat ku terluka. Wow. Hari yang indah, hari terakhirku melihatmu. Dan tak ada lagi suara dan tangismu di sini. Wow, wow, oh, oh. Hari yang indah, hari terakhirku melihatmu. Wow. Dan tak ada lagi suara dan tangismu di sini. Wow. Oh iya, kalian berdua nginep aja di sini ya. Soalnya besok pagi ada acara lagi di sini. Jadi kalian nggak usah capek-capek bolak-balik. Tapi bos, udah nggak usah tapi-tapian. Pokoknya makan saya yang tanggung. Oke, siap bos. Buset dah, mana kau? Udah jam 11 belum kesini juga. Kagak jadi nih mah ngopi. Gue telepon lu dah. Halo, di mana lu? Masih di kafe, Ing. Katanya mau ngajakin kopi lu malam. Sorry, Ing, kayaknya nggak bisa dah. Soalnya gue nginep di sini. Besok pagi ada acara lagi. Besok dah ya, baru kita ngopi, oke? Ya udah dah. Ya, pakai nginep segala lagi. Kayak penyanyi papan gilesan. Ya, kagak ada temen ngopi dah malam ini gua. Gua tidur aja dah. Mencoba mengikhlaskanmu. Yang.